Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September 29 ya shana na, buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 3 dap ba ginra, Manmaw Mawk lam deng 7 Awng Me mare mayan de, Myen Hpeng Gumshem Dap ni hpyen n-gun la ba hte, num jaw lahkawng lang ngu na, bai htu shadut htim gasat lung wa ai majaw, KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen Hpeng Gumshem Dap gaw gasat gala byin ai shara de, hpyen gasat nbungli jet fighter hte jahkrat gasat ai lagaw lam hku mung laja lana htu shadut htim gasat lung wa ai hpe, KIA pawng bawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai majaw, laja lana gasat poi byin ai rai nna, asak si sum hkra hkala ai lam hpe gaw, tup hkrak n chye shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang re. Myen Hpeng Gumshem Dap ni gaw, September 27 ya shani, Manmaw deng 7 mayan de, jet fighter lahkawng hte bawm jahkrat sa gap gasat ai sha n-ga, darung 15 daram sa nna, bawm 10 lang daram sa jahkrat bun ai hte, laknak kaba, 811 MM, 205 MM, 120 MM, 122 MM, 240 MM ni mung, 50 jan lang, gap bang nhtawm, lagaw lam hku mung, bai htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte shani tup ngu na daram, gap gasat hkat ai re hpe lit nga ai ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai September 24 ya shani hta mung, Myen Hpeng Gumshem Dap ni ya na zawn deng 7 maga de nbungli hte num daw sanit lang wa gap gasat nna, teng maw jaw lawm rai lagaw lam hku htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai hpang bai htingnut mat ai re hpe chye lu ai. Sengtawng ginra kata KIA pawng bawm hpyen hpung hte Myen Hpeng Gumshem Dap ni September shata 29 ya shani du hkra gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai re. Myen Hpeng Gumshem Dap kaw nna gaw shani shagu ngu na daram Sengtawng ginra kata nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam, Hpakan Tatma kawng kaw nna sanat laknak si gap shadam ai lam ding yang galaw nga ai rai nna, KIA pawng bawm hpyen hpung ni kaw nna mung masa hta hkan nna htim gap gasat nga ding yang rai nga ai hpe na chye lu ai. September shata 29 ya jahpawt, hkying 6 manit 20 AM aten daram hta, Yuma Lungseng gat lawk kaw nna, gale pru wa ai Myen hpyen hpung ni hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai nga nna, Sengtawng Lucky Man Hotel kata kaw naw rawng nga ai Myen hpyen hpung ni hte mung KIA pawng bawm hpyen hpung ni gasat poi laja lana byin nga ai hte myit byin lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. Ya na zawn gasat gala majan laja lana byin ai majaw, Sengtawng ginra na mung sha dum nta law law hten hkrum mat ai sha n-ga, asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni mung law law nga sai rai nna, hpyen yen mung sha ni mung lani hte lani grau grau law jat wa ai hte, karum ningtum ni mung grai ra kadawn nga ai lam seng ang ai salang ni tsun shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Lahta Sam mung Lashu mare gaw September 28 ya shana, hkying 8 manit 30 PM jan aten hta nbungli bawm jahkrat ai lam na chye lu ai. Lashu lawk 8 Modo Workshop kaw nbungli bawm hkrat kapaw ai lam hpe salang mung seng tsun ai. September praw 28 ya shana hkying 8 jan hta e, hpyen gumshem ni hku na nbungli hte e bawm bai wa jahkrat ai gaw, anhte Lashu daw 8 rai nga ai, Mansu Hotel makau grup hpyin kaw wa ang ai, moto daru nga ai shara kaw wa ang ai lam chye lu ai, hten run hten tsa ai lam ma law ai, masha hkala nba ai lam ma nga ai ngu hpe chye lu hku re. Dai gaw Myen hpyen gumshem ni hta sang mung shawa nga ai shara hpe jahten shaza ai hku na, bawm wa jahkrat ai ngu na ha, dai hku mu mada hkam la ai hku re law. Lai wa sai September 24, 25, 27 ya jahpawt daw hta mung, nbungli bawm hte bawm jahkrat gasat ai lam nga ai. September shata laman Lashu kaw nbungli bawm num daw matsat lang hkrat kapaw ai majaw, mung masha masum asak si sum nna, marai 30 jan hkala ai lam nga sai re. Myen mung ka-ang jaw na, mungchying mungsha ni hka hpyen tsin-yam hkrum hkra nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte tat sum kau ai Sam mung dingdung daw ginra ni hpe September shata laman sha nbungli bawm a majaw, mara kata mung masha marai 20 jan asak si sum mat sai rai nna, nbungli hte ding yang bawm jahkrat gasat ai majaw, mungsha ni nbungli nsen na ai hte hkrit gari nna, myit ningma ni kap ai madang rai nga sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.